Reprezenta nonu governu konstitusionál, nu'udar Primeiru-Ministru interinu, hakarak hato'o kondolénsia ba insidente ne'ebé ke iha Baucau, ne'ebé halakon tiha vida povu nian, na'in-tolu mate iha fatin, ida ain-tohar, restu ba iha ospitál. Dala ida tan hato'o kondolénsia ba família ne'ebé ke lakon ninia maun, ninia inan, lakon ninia aman iha Baucau. Orienta ba Ministériu Saúde para atu tau matan ba sira ne'ebé ke kanek, para atu bele salva lalais. I orienta ba Ministériu Transporte i Telekomunikasaun para atu tau matan, atu fó, koordena i forma ba xofér sira ne'ebé maka hodi kareta públiku, atu labele lanu, atu labele dukur, i orienta ba joven sira hotu. Husu ba joven sira, husu ba sira ne'ebé hodi motór kareta, maske ita-nia estrada di'ak ona, maibé kuidadu ho velosidade ne'ebé mak halai, para ita hotu uza estrada ho didi'ak, para ita bele to'o iha fatin, to'o iha uma, to'o iha fatin ne'ebé ke família hein hela. Labele lakon vida iha estrada. Dala ida tan, ho triste tebetebes, reprezenta nonu governu konstitusionál, triste, hamutuk ho família ne'ebé ke lakon ninia família, i husu nafatin ba saúde, Ministériu Saúde para atu tau matan ba sira ne'ebé ke kanek, para atu salva lalais.